Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta, elicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui. Beata Mater et intacta Virgo, gloriosa Regina mundi, intercede pro nobis ad Dominum. Speciosa facta esse suavis intermissis tuis, sancta Dei Genetrix. Oremus. Concede nos, famulus tuos, praesumus, Domine Deus, perpetua mentis et corporis sanitate gaudere, et gloriosa beatae Mariae semper Virginis intercessione a praesenti liberali iustitia et aeterna perfruire laetitia, per Christum Dominum nostrum. Amen. Dulce nomen Domini nostri Iesu Christi, et beatissimae Matris eius sit benedictum in saecula saeculorum. Amen. Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum meum festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Assumpta est. Dixit Dominus Domino meo: Sede ad dextris mei, donec condam inimicos tuos scabellum perducorum. Legant te frutisque mei per Dominus et Sion, nominarent te inimicos tuorum. Intercede pro nobis. Ad Dominum Deum nostrum. Ave Maria. Ascendit Christus, magnificat anima mea Dominum, et exultat spiritus meus in Deo salutari meo. Quia respexit. tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui Immaculatam Virginem Mariam, Filii tui Genitricem, corpore et anima ad caelestem gloriam assumpsisti, concede, quaesumus, ut ad superna semper intenti ipsius gloriae mereamur esse consortes. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dirigatur Domine oratio mea. Sicut incensum in conspectum tuum. Oremus. Deus, qui omnipotentiam tuam parcendo maxime et miserando manifestas, multiplica super nos misericordiam tuam, ut ad tua promissa currentes caelestium bonorum facias esse consortes. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Meditamus Auxilium manet semper nobiscum. Et cum fratribus nostris assistibus. Deum anime, per misericordiam Dei requiescant in pace. Amen.